Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 11 mac, 2019-or dusára part yián. Beci zoruri, lattát lainot mazé fúnon ar buzí faron, ar nizor decólla dua gorón, nizor koumolla dua gorón, ar zará iín loiyóre bazá uza asé, hítararé ápe gorón, yián óilde beci boro hotá, ar híanolla bóliyóre lagatar iín fúnat táki, fúnat tákon. Ekkán fúniyóre arekkán nofúnile uán loi, yián loi tak nahá, mazótte ekkán hotá táa zagói, mazótte ekkán ciz táa zagói. Hóbor fúnile hín háli lagatar fúna foré. Tóile Gudamfarar mamala. Gudamfarar mazé korib 10cúa foijjonto gat faiyé en hoór, kissúye ar kissúye tinnúa gat faiyé en hoór. Ze foijjonto gat faiyé, iín sorkari militariye goijjé dé hían 2017-r mazé yián ebbe kiliyarli sabut óiye. Kiyá héçe huni kiyé nái dé étalla bóliyóre militariye goijjé dé hían kiliyarli sabut óiye. Tóile Bocóu Mreijjo hoódde íte, Mreijjo hoódde íte ki hoódde, goto haliya ar fóru dui din mula lagatar midiya mitin goijjé. Fúniyóre ar mikká ciyar gorí diyó, yadot góle fán, borabor demakot mazé táa fán, mor decór maincóre ki nuksan goijjé dé, ki óiye dé, kiyór duara ki óibo dé. Yián zorurot. Bocóu Mreijjo hoódde íte hoódde, hóde iín bekkúnottí zimmadari asé. Decór rajjonitir neta ókkol óite cúru goríyóre zeduggún manúic asé, pablik óite, sorkar parti óite, opozit parti óite, militeri parti óite, iín bekkúnottí ki asé dé, iín asé, zimmadari asé. Iínoré mani giya goríbolla, ósibolla, dóradóri goríyóre de asé, duniyabi dhákka aiyér de yíanoré kontrol gorí faribólla bóli beggúnottí zimmadari asé. Tóile ziyán niki Bocóu Mreijjo hoódde íte hoiló de kiyá beggúnor uore tuli dilo dua. Akér foijjonto Mogor fúnot mazé bam fuçibou falla. Bam hoóde mani, yían bam eriya. Bum no, bam. Éilla mikká mo lager, kiyólla héçe ministar finistar omuk somuk ziín asé, MP sempi ziín asé, iínor fúnot bazibou falla, endilla mikká ekkán ói aiyér, uitará bazibou de bazibou, itararó eri nodibou, héen óibo dua. Kiyólla goto furur hotár mazé hoiyé fán, zibá hon hon no bazibou yían hoó. Foli Hók sor Cénir bansal ókkol, ukilor bansal ókkolore fusár goijjé ar hóde honnúa honnúa bazibou fán lager, hóde honnúa honnúa no bazibou fusár gor. Bazibou de iínoré tuaile beci leká foribou, no bazibou de iín hoó. Hotá yían óiye, yían óiye de hotá. Toi Bocóu Mreijjo hoódde íte hoódde ek bosór foijjonto ítare zimmadari diyóre de asé, ham yíanoré honnán, ziyán niki Gudamfarar mazé maijjé dé, gator mazé gólai diyé dé, héçe zimmadari honnúa accíl, honnúar zimmadari accíl híin eri eriya. Ek bosór foijjonto korib de asé, ítare moddima yían di raikké. Íte yíanoré somzé gorér, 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 endilla eri eri diya zaigói faribóu bóli héinla táaijje uá. Toi zimmadari di raikké dé, appúe appúe siguri táikke, lekin, ham no gorwá, honó ham karwai goijjé dé yían kissú dahá no za. Yíanor fóti aró ekkán aiccé, ziyán niki 2017-or mazé 25 Ogostor, mazé de asé ki nam hoó, zibá uggúa Andangot mazé 10cúa maincóre guli mari, Lumio Dung Taipia mo hoó de crime against humanity, ziyán goijjé, ziyán genocide or, genocide ziyán hoór híyan nosol hótom karwai hoó de yíanor eriya. Tóile cis yíanoré, Bormar militariye faisala goríyoré, háñtto maincóre 1 bosór, 10 bosór, 10 bosór ziyól diyé dé híin 10 dinó hára no foré, neili aigiyói dé hétalla bóliyóre manúic híin neilaiká diyós, neilaiká inti guli unti neilaiká zaigói faijjé hoó de cis yíanoré duniyawala gom gorí folo goijjé. Duniyawala gom gorí folo goijjé cis yíanoré. Gom gorí hoilé gom gorí, no? Tóile yíanor uore bicí hotábattára uçí aiccé, yíar bade ere Gudamfarare yían zettót lof faiyé, yíanor uore mamala sáit goríbolla bóliyóre 1 bosór foijjonto Mreijjo hoó de hítare de asé zimmadari di raikké, honó ham no, goto hailla de asé ar uggúa appúe appúe si goijjé bóli hoór militariye ham yíanoré mukammol gorí mumikká loi zaibólla bóliyóre. mukammol gorí, umikká loi zaibou, sáik gorí ore faibou de ítara sáza dibou, éilla ariya, andang diyé de ítarar dóilla hoór. Ínor fóti, ziyán niki duniyawalaye moddima baindé. ICJ mazé ziyán moddima baindé, moddima yíanore mani ki, juab anata goríballa buliyóre, militerir torfótti zaibou honnúa en hoiyér ar ítara honnúa zaibou, honnúa nozaibou, yían kemmen goríyore arai dilo de eri, militerir torfótti arai dilo de, Nengenkrar bonji ze asé íba zaibou. Nengenkrar bonji ziba asé, híba zaibou, híbar torfótti de asé aró manúic zon duwa uggúa ziín loi zaibou re, híin loi zaiyóre, mamala yíanore de asé, giya hísafe, tortib hísafe moddimare baibou en hoódde eriya. Tóile moddimare zodi tortib hísafe baibou en hoódde óile, sáf goríyore duniyawalaye de hoódde hoór, attú atta ar nolaibou buliyóre, duniyawalaye hoódde hoór, honó attú atta zorurot nái, ziín faiyé, ziín asé, iín aró bicí. Iín obar óigiyoi, en hoóra, no? Iín obar óigiyoi, en hoór. Tóile cis ibá mazótte ar uggúa cis táigiyoi. Ítara yar age yó hoiyé, zibá uggúa Andangor mazé uggúa tawar asé, híbar zoriya bicí de asé, bicí kissú hásil goijjé, engor honté hoçé telifón goijjé de, híino, kissú kissú midiya wala ókkole tuliyóre Andangor zibá niki uggúa tawarottú telifón goijjé de, telifónor de asé sóot, awaz zibá asé, manúic iín maribi né, maribálla ordar hone diyé, honnúaye maitto hoiyé, hone maijjé, kengóri maijjé, meçi kengóri zabai diyé, hone zabai diyé, hotá hoiyé de, ezzone ezzonore araiyé de militeri, híin uddá rekording asé buli hoór. Tóile cis ibá zodi asé de óile añárattú bicí cisor honó, taráttu zorurot noó de, hétalla buliyóre duniyawalaye mozbut goríyore ibáre, Naingendro Thaingore de asé mozbut goríyore giya maijjé de. Mani moddima maijjé de. Tóile eçé arekkán ki hoótte saá de hoilé, Brukor president zibá Thungking asé, Thungking sábe hoór hotá ekkánore. Aijjó foijjonto zodi Naingendro Thaing Pong Keng Yungottí Aung San Suu Kyi ni zodi Daw Suu riya, Daw Suu, e Daw Suu ye zodi aijjó militerire kakuwe gorér en hoilé, yián de asé boro golot gorér, yián boro golot gorér buli hoiyére híbar torfótti hotá ekkán uçí aiccé. Híbare híbaye de asé RFA midiya wala ókkolore direct hoiyé duwa. Gom gorí golot gorér en hoódde. Añárattú esób cis iínoré bicí zorurot asé. Hísaf ibár mazé añára zodi zitiyóre muúmikká zai no fari de óile Rohingya báiyain, oinno ar honóggua hísafot mazé añára honókkan kuthot mazé añára de asé age bori fariyum, ar age boribar yar baade arekkán kuth asé, híyan honódin uddá ói no fare. Te kuth nai dibo, añára duniyaittú ekkuwa fúrai zaiyum buli. Añárattú yó ze boitta mehénnot goríyore, keén goríyore añára de asé, ki nam hoó, héçe zaiyóre, cis yíanoré age barái di fariyum hoódde, cis yíanoré de asé añárattú gom gorí zorurot asé. Rohingyare loi Rohingya mari, Rohingyare loi Rohingya mari, tara ICC court hoó, UN Security Council hoó, ICJ hoó, iín bekkúnor mazé Rohingyare loi Rohingya hátat diyóre tíya garaibó de cis ibá Bormattú planor bútore asé. Rohingyare loi Rohingya tíya garaibó de. Añárar manúic añáralla zettót opposite gobá dibo, ulda gobá dibo, añárattú honó háir nái. Ar háir honó mikkáttú dahá no zar. Kiyá? Añárar maincé añáralla ulda gobá dibo de tálla. Rohingyalla dibo de. Tará dibo de dui ekzon maincólla, oinno maincólla dile hín Rohingyalla bonibo de gobá. Special banai aijjé Borma sorkare en hoóra. Manúic iín honnúa gom gorí ato. Gom gorí soó. Manúic iín honnúa óit fare. Háilla fóoru tourur bútore manúic iín. Kiyá Dicemboror 10 taríkka Gambiyar torfótti boyan goríbo, 11 taríkka Bormar torfótti boyan goríbo. Har honnán hoódde, hoçé hoódde, cis iín eri. Tóile cis iínor bútore boyan goríbo, fore zaiyóre gobá cákki loralorir mazé añár koum zodi ódode muúnti zai tiyar goijjé óile añárálla boro beri nuksan asé. Yiánoré gom gorí báfo, ar Allattú mago, añára de asé ki nam hoó, Bormar ziín doóñr doóñr ukil ókkole hoódde, tuáñrattí zorurot asé Rohingyar ham goríbolla. Doóñr doóñr ukil ókkol, siyasot ókkol ziín demak goré, Rohingyar ham goríbolla tuáñrattí gom gorí zorurot asé. Rohingyar hamoré bótkai dóriyoré zodi goró dóile Rohingyaré Rohingya buli hoi loi felon, ar Rohingyaré ziín ziín fa híin don, Rohingyaré ók cók guang, lok lok guang, lok pain guang, beggín don, híin zorurot asé, tóile kissú háir asé. Rohingya sailé basai fare. Noóile háir nái en hoódde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.